Oke. Keng mantang pulo sakik gigi. Rayo Aji ko isuak ambo ambiak gigi kabau. Basulang lah muncuang keng ko. Tiap pagi ambo sakik gigi. Tiap pagi ambo sakik gigi. Heran pulo. Malah basah, balun. Hujan awak mah. Ambo takuik ni, bek ko nai berang mak ambo. Alah, sakali-kali pun molah. Ah, jadi jo. Kak pakai bagai mah. Mah. Alah, ado pulo urang Miftah, ambo sorang-sorang pulo. Happy, sorang-sorang tujuan nak mah. Mau lah. Lamak nu kopi yo. Kalau sorang-sorang paik yo tu. Mano pulo abih paja-paja. Ah, tu nyo. Paja, oi. Eh, siko lu, siko lu. Minum kopi, Wak. Mano lem payo? Ini kami hujan. Apo duduak sorang-sorang pado lah? Kalian tu lah nak duduak kalian tahu. Ujan intiak-intiak, lauak masiak dalam talago. Ah, tu nyo yang alah. Pado lah, dalam talago bukan lauak masiak lai namo, lauak basah. Kalian tu lah tu buliah nak tahu kato-kato zaman. Ah, paja. Ah, makan-makan ko lu. Yang pancik lempiang, tapi zaman kini ko payah mancik sagu. Sadokoh nak do lapeh pun lah pawik ko pandah. Abih mangkuik gigi dio. Ndak kanyang, pi pulang rumah ni banyak arang. Bukan banyak sikiknyo yo, yang penting keberkatan. Ah, minum kopi dah juo sorang. Ko yo yo simban. Nah, kanyang juo. Jangan lupa subscribe channel Romi Guru. Komentar, lonceng untuk part selanjutnya.